Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хушма пӗлӳ паракан ытти ҫуртсене те ҫитсе килчӗ. Ачасем вӑхӑта усӑсӑр ан ирттерччӗр тесе нумайӑшӗ дистанци мелӗпе ӗҫлет. Каникул кунӗсене тухӑҫлӑ ирттерме хӑнӑхнӑ ачасем коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта та алӑ усса лармаҫҫӗ. Кружоксемпе секцисем иртекен хушма пӗлӳ ҫурчӗсене вӑхӑтлӑха кайма чарнӑ пулин те ачасен кӑмӑлӗ хаваслӑ-ха. Акӑ ку ҫӑмӑла ача-пӑча медиа-центрӗнчи ҫамрӑк журналистсем те хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кунсеренех пирӗн ӗҫтеш, ҫак центра ертсе пыракан Мария Шоклева журналист ачасемпе тӳрӗ эфирта тӗл пулать. Здравствуйте, дорогие кучмалинцы. Да-да-да, те, кто присоединился к нам, уже меня видят, это значит, мы начинаем онлайн-занятия. Ачасем ҫыхӑнӑва тытса ҫыру, кӑмӑл-туйӑма палӑртакан паллӑсемпе хуравларӗҫ, кӑсӑклантаракан ыйтусем парса хӑйсен тавракурӑмне анлӑлатрӗҫ. Ҫамрӑк журналистсем онлайн мелӗпе вӗренсе чӗлхе пӗлӗвне килтех аталантарма пултараҫҫӗ пулсан, спортсменсен ҫак мелпе усӑ курма кӑшт йывӑртарах. Ҫапах кӑмӑл пулсан тренировка ирттермелли вырӑнне те, спорт хатӗрӗсене те тупма пулать, тет Злата Сергеева. Тӑрӑшуллӑ хӗр спорт гимнастикин тӗсне кӑмӑллать. Карантин вӑхӑтӗнче тренер хушнӑ хӑнӑхтарусене туса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. Ҫак ӗҫре ӑна амӑшӗ пулӑшса пырать. Держи ножку. Носочек. Вот, молодец. Раз, два. Злата та, ҫамрӑк журналистсем те карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫпе хӑнӑхнӑ вырӑнта вӗрентекенсемпе куҫа-куҫӑн калаҫса заняти ирттерме кӑмӑллӑрах та меллӗрех-ҫке. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Андрей Шоклев.